Iha sesta loron 10 fulan Abríl ne'e, aviaun Airnorth tula ai-moruk no ekipamentu sira ne'ebé nesesáriu hodi prevene no kombate COVID-19 to'o ona iha Timor-Leste. Aviaun Airnorth husi Darwin, Austrália no to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro iha tuku 2 liu minutu 35 oras Timor-Leste. Aviaun refere tula ai-moruk no ekipamentu sira nesesáriu ba prevene no kombate COVID-19 ne'e to'o iha Dili, bazeia ba akordu entre Governu Timor-Leste ho Airnorth iha loron 7 fulan Abríl ne'e. Akordu hirak ne'e mosu hanesan resposta ba restrisaun viajen nian ba eskala boot ne'ebé dekreta konektividade globál ne'ebé mak esensiál ba movimentu merkadoria, fornesimentu médiku sira ou ba transporte pasajeiru sira iha situasaun emerjénsia nian. Aviaun Airnorth ho Embraer E170 ne'e sei semo bá-mai semana ida dala tolu entre Dili no Darwin, hodi garante kontinuasaun konektividade aérea nian, hodi tula ai-moruk no ekipamentu sira ne'ebé nesesáriu hodi prevene no kombate COVID-19, no mós fornesimentu ba sasán esensiál sira no merkadoria fundamentál sira ba vida populasaun nian ba empreza nasionál sira. Tuir komunikadu, Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira hateten, Governu Timor-Leste foti medida konkreta sira hodi proteje povu Timor-Leste no garante seguransa ba nasaun ida-ne'e. Almeida dos Santos, Maxi Fraga, GMN.